Ndo livhuwa. Ndi nnyi no khou ḓa strawberry jam? Kha tshi ḓe nga ngei, ndi nnyi ane ya na jam ya strawberry? A i ḓe. Mulandu inwi ni tshi nga ni khou Vhangani na to dodela, dzhenani. Ndi fareliwe. Vhakoma, ndi fareliwe wa thithisa. Ndi mini? Hu na mafhungo. Ane ambina. Ane ambi ayo mafhungo one. Vha Mutshidzi vha khou ḓivha mafhungo hanoni a Sheza. Hey? Mini? Wa vhudziwa nga nnyi? Vho Sara. Vho Sara ndi vhone vho yaho ngei nga Mutshidzi. Pfarelo vhafuwi. Vhangani? Ni ri Vho Sara vho ya Mutshidzi vha ita mini? Zwavhuḓi vhuḓi musanda wanga zwi sumbedza havhaḽa vhathu vha hangeini ha Mutshidzi vha khou ḓivha mafhungo hanoni a Sheze. Zwino vha khou vhilaela uri lwa miṅwaha minzhi minzhi heinoni vhathu vho fhumula vho dzula nṱha mafhungo mangafha ngafha. Zwino ndi zwithu zwine a zwi khou vha fara zwavhuḓi na uri muṱa wa fhano u khou dzhia uḽa ṅwana wa muita wau. Vho Sara vha vho zwi itela nzwe zwithu? Ndi vhona ungari zwavhuḓi vhuḓi houḽa muṱa u khou tou ṱoḓa dzulo vhukati ha vhafuwi na vhavenḓa. U so humbulisa hani havha muthu? Ro tea ro zwi lavhelela ngori Vho Sara vho vho sinyuwa vha tshi ṱuwa, vho vho sinyuwa nga maanḓa. Zwino zwi khou amba uri thathe ḽoṱhe u bva he ḽa thoma u swika he ḽa guma vha khou ḓivha uri Vho Gizara vha na ṅwana hafho nnḓa. A thi ḓivhi u musanda wo rali. Hu khou itea mini? Hu khou itea mini hafha muṱani wa vhakwevho? Bianca. Vho Gizara ndi vhone vho no tea u vhuya fhano vha ḓe vha dzudzanye mafhungo avho. Hey, Bafanas. Man. Ke go lata banyana tša go tlo kitima ka motho. O tlo toroba mo. So, o bona jala ka gore o wela sekolong. O tlo tlogela taba tša go tlo lwela banyana ke? Nda ka vhona musidzana o tsia ḓo mfuralela. Exactly. Zwino ni ḓo ṱuwa? No, why? Bona, nna le papa re lokišitše dilo. Zwa zwi khou mbavha, ndi khou pfa nga ndi tsha dovha nda ni vhona. Ska wara. Wena, you are not getting rid of me that easily. Oh. Good. Okay, ndakombela mfe wa rona. Eh? Bafana skinga. Bafana. Itswa go tsona taba tseo. Go to lombela. Man, itswa go tsona man. A thi kholwi na kholwa. A vha kholwi mini zwino? Awa ni a ḓo zwo dimeni. Vho Sara vho no gidima vha vhudza vhathu vha Mushidzi zwori hoyu u bva gai. Zwone zwi a konḓa vhukuma. Fhedzi munna wanga nda ndo ḓi zwi amba na mathomoni zwori vhone vho funa vho dzhenisa Sara, Vho Sara kha zwithu zwoṱhe. Awa ndo fanela ndo ita mini? Ngori Sara a vha vhuyi vha ṱoḓa u pfa tshithu nga Sharon. Wo to vhuya u tou thoma u amba nga Sharon. U vha wo ritha tshitanda tshi re na mapu. A vha ṱoḓi u mu ṱanganedza mani. Zwino ndi khou fanela uri ndi gidimele thathi. Hu na zwiṅwe zwo bvelelaho hangei. Ndo no zwi pfa kale baba. Nda ndi sa zwi ḓivhi zwori ndi nṋe muvangi wa khakhathi ngafha ngafha vhutshiloni. A ne a songo vhuya swika hanefho. Ni songo vhuya na zwi ita hezwo. Hezwi zwithu zwoṱhe zwinoni zwi a lugisea. A mpfarele baba. Ndi zwone. Zwino ane a songo vhuya a ḓivhona mulandu kha mafhungo oṱhe a si mulandu waṋu. Ndi tshone nṋe ndi gidimela hangei thathi ndi u a lugisa oṱhe. Ende songo vhuya ri thi muphi tshithu. Ndo ri a songo vhuya ri thi muphi tshithu. Ndo zwi pfa. Ndi khou gidimisana na deadline nna fhano. Wow. So a huna na thank you. What a friend and all that jazz. Thank you. What a friend and all that jazz. U ḓo wa shumisa. Ah, sorry babe. Wamba ngoho ndo livhuwa nga maanḓa. U tou vha ndi uri nṋe ndi khou tea ndi fhedzise zwithu zwino. Okay, fine. Ndo ḓo mbulaya. So nṋe ndi ḓo ḓi dzhiela coffee yanga. Ndi khou dza nga ḓi. Ah, sorry. Ah. Di. Right. Grandpa. Catch something. What do you mean? Catch something. Come get something. Okay. I don't know that I said. Asongo mubva dzula naye. Ndi ḓo ya ndo to rali. Diary, tenda. Diary ya gai. Oh. Mashudu wanga. Zwi amba zwori ene a nga ḓi tou i vhea hanefho hune a khou pfa uri Maḓi. Maḓi nga si mu thuse na kana a nwa. Ofisa, maḓi ofisa. U tou ndi kone u tshentsha. Ndi vhea maḓi ofisa na u rothola. Okay. Zwi amba uri u ḓo tou tshentsha ri? Yeah. Ndi shumisa nthu. Ri tshi tshentsha ndi shumisa ice. Shumisa ice. Ndo livhuwa. Okay. Let's try this one. Awumusuku kuba njalo phela mzali. Yabo nje mina ngijabule kabi ukuthi uVuya akasekho uxoshiwe. And I'm impressed ngoJames ukuthi ayixoshe nje leya ndoda. Yeah. Nami kuyangikhululekisa ukwazi ukuthi uVuya is out of my hair. Bengafanele ngilale nomuntu engisebenza naye anyways. But ke lesson learned. And nawe ke ngiyayiqhenya ngayo mzala wami ukuthi ume ukhulume ngendaba kaVuya ukhona ezoxoshwa just in case uzoyenza komunye umuntu wesifazane lento. Wemzala. Uyazi ukuthi uVuya ube nethuba lokuthi akhulume asho ukuthi you know mina naye sike salala. But he didn't. Why didn't he? Because I mean yonke leyo nto ibizoshintsha i-outcome ye-disciplinary hearing yakhe angithi. Actually Advert ya tendara no rumela kha newspaper dza shango. Ndo ita hezwo zwoṱhe mulovha. I'm sure zwino vha ḓo vha tshi vho tou i gandisa no i gandisa. Okay. And then nazwo. Document ye ndari ni type. Nga. Ndo ni ndikitere copy tharu. I need it for the 9 o'clock meeting na bo deputy MEC. 9 o'clock meeting. Mo, no nthumela text message ni tshi uri meeting wabo na bo deputy MEC bo mu uzwino nga 9 nga matshoroni. Mse ndi khombela zwo vha mpfarele. Ndi ḓo vha ṱhamusi ndo ṱangananisa diary yavho. Muṱangano wavho na vho deputy MEC ndi wanga 2. Fhedzi vha songo vhilela thi zwino zwi khou tou amba uri vhone vha ḓo namba vha wana tshifhinga tsho ya ngei kha appointment ya dokotela na D. Okay. Mu vhudzeni uri ndi lani. Are you sleeping well? Yeah, somewhere I'm good. Oh. Hey. No todo sa swika man. Sorry. Tenda nṋe ndi khou ḓivha ini na meeting namusi. No, bo u tshintsha uri ndi kone vha fhano. I vho swika right in time. In fact, nṋe ndi kha ḓi ri ndi vhudze avha mufumakadzi uri ndi khou vhona hu si na tshithu tshi no khou dina kha uri vha bebe zwavhuḓi. How? Ndi fhedzi ini no khamba zwori ṅwana ndi muhulwane na zwori ini muvhili waṋu ndi muṱuku ani nga ḓo kona u beba nga nḓila yavhuḓi. Vha ḓovha vho to hangwa. Ṅwana wa inoni u na mutakalo na miya wei. Hai vha strong lune a thi vhoni huna tshine tsha nga thivhela uri vha bebe zwavhuḓi, nahone ndi ṱuṱuwedza uri vhathu vha bebe zwavhuḓi ngauralo zwi a ita uri vha ṱavhanyedze vha fome bondo na vhana vhavho. Hayi ke kulungile ke boss, ithi ngigibele phezu kwayo. Lalela ke into egcina nayo. Iman, listen, uma ngabe mhlawumbe ufuna ukukhuluma, uma ngabe udinga usizo professionally, I mean, i-company ingakubhadalela lokho, asinankinga. Ngiyabonga ukuthi u-offerishe boss, but ngi-right. Asikho isidingo salokho. I just wanna move on from all this and forget about it. Okay, I respect that. Ake sikhulume ngale tender 7 ke. Imasipala yasethathe ifuna ukwakha i-reservoir entsha nokufaka pipeline yamanzi ukuze mhlambe bazoba ne-water supply eningi for i-community yabo, because bahlezi banqamukelwe amanzi, so bafuna ukulungisa leyo nto. So do you want us to bid for it? Well, hey, inkulu lento engikhuluma ngayo man. It's a multi-million rands tender. So bengifuna wena ube in charge of it. That's if ungakhona. Yes, of course. Yeah, of course. I mean, basically, it's just things sokuthi uzubuze. Hayi kulungile ke, ngizokusiza ke la ngikusiza khona. Kodwa kuyomele wazi ukuthi hey, asinasikhathi. I-deadline is in a week. So kuyomele siphuthe sifake extra hours after umsebenzi so that sokwazi ukubamba le deadline. Ayikho inkinga, bosh. Ziyasha. Nazo. Okay. Nazo. Ngiyabonga. Sharp. Tlisa kwano ke go thusa. Ke a leboga. Aowa mara kgoši, di-chips di kana-kana le mong. Ha ke tse nyane tje ebile. O itse kgoši, go bua nnete ne? Ntse ke belaetse ka wena. Actually batho ba botlhe ko Thathe ba belaetse. Le koko wa gago wa e tshola ka sa se buileng. Nna ke sharp. Dilo di yang gara gago le papa gago? O raya papa o kgala a nyaka bang abort. Wena o nahana hore ke teko jwang? I'm sorry you're going through this, Kgoši. Ke tseba maabane a ka bona boroko le gannyane. Ke nyaka go kwa mantšu ao o fetša go a bolela go tšwa molomong wa papa. Ka mo confronta ra bolela. Ke nagana gore jwale ke a mo kwešiša le gore o tšwa kae. Nka se mo ahlole ka diphošo tša di dirileng maabane, fela nka mo ahlola ka ditiro tša le goreng o di dira legogo. No, ava vhugizera vha kae? Oh, vha ḓo swika u si kale. Mara vha mukala vho no dzhenwa ngani ano maḓuvha na? Mukala wanga, pfarelo ari ndi tshi ḓo vha ndi tshi khou amba zwino nga zwo bvela thungo. Mara fhedzi ndi vhona u nga ri vhugizera vha khou vhona uri nṋe ro kolela ṅwana wavho. And ḽiṅwe hafhu vha khou tama riṋe ri tshi mu ṱanganedza. Ndi ṅwana wavho after all. Shezi uri u hanelwa u ita vhuṱambo ho ṱanganedzwa fhano hayani a dzhenwa nga depression. Mukala wanga nṋe ndi khou vha vhudza uri vhone vha ite mini. Mara a vha vhoni uri ri nga mu fara nga nḓila yavhuḓi ra mu sumbedza uri ndi wa fhano hayani, naye ndi mukwevho. Khe vha sa ri a vhe involved na u ita dzi arrangements dza munyanya, zwi ḓo mu ita uri ene a pfe o takala na uri a ḓi pfe o ṱanganedziwa fhano pfamoni. Wawa. And mona? E tsa go modi. O re le ka yona. Ka goreng? Ke nahana rona le crush-nyana mo go wena. Oh, go ntshwene batho. Go sweet yang. But ke akanya gore ke motona thata mo go ene. O mmolelela gore ke a re thank you. So. Aha, no vuwa hani muḓulu wanga? Ke shapo koko. Ni mpfarele mani. Ndo vha ndi songo to zwi humbula uri ndi fanela u to ni vhaisa nga heiḽa nḓila hune u tshinyadza na mutambo wanu nga heiḽa nḓila ngoho. No koko. Tše ka moka di fetile. Ke shapo. Ndo vha ndi songo ḓiimisela zwavhuḓi vhuḓi uri ndi ni vhaise. Koko ga ke leswai phošo ka se se diragetseng. Fela nna le papa le ra dula fase ra bolela ka taba tše ka moka. Mudi ene o vuwa hani? Ai, Mudi o sharp. Ebile suspension ya gagwe e fedile, so re tlo kgona go le bona ge dikolo di tswalela. Ndi a livhuwa. Muthombe mara ungatsindebela. Ah, Vhavenḓa. Nda. Ndi fhano muno. Kaka. Vhone vho pfuka mukano khaladzi yanga. Riṋe ro to amba u bva mathomoni ri to vha khagala zwavhuḓi uri Sharon ri khou tenda uri ndi malofha fhano a vhakwevho. Fhedzi ro ri vha songo mu dzhiisa tshifani, vha songo mu tshintshisa tshifani na luthihi. Houḽa ṅwana o alusiwa nga muṅwe munna nahone o mala miyawe. Maitele ashu a tendi hezwo zwine vhone vha khou ita zwone khaladzi yanga. Zwino kha vha ḓo mbudza vhone vha khou dzedzelekela ngafhi, ngori ha mafhungo uri maitele ashu a tendi vhone ndi kale vha tshi a ḓivha. Makadzi, a huna hune nṋe nda khou dzedzelekela hone. Sharon ndi ṅwananga. A ri khou hana uri ndi ṅwana wavho, vha khou zwi pfa. Fhedzi vhone vha khou dzhia lufuno lwavho vha lu vhea phanḓa ha maitele ashu a mvelele. Zwino kha vha ri ndi vha vhudzea ha mafhungo avho o vusa mufhirifhiri muhulu angei Mutshidzi. Zwa zwino ndi tshi khou amba mme a Sharon vho tou vha ri phara nga samba ḽihulu. Nṋe ndo vha ndi songo humbula u swika hafho. Vha songo humbula uri vho vhasa mulilo. Makadzi, kha ndi farelwe kha hezwo. Zwino nṋe ndi ḓo gidima nda ya hangeini kha vha ha Mutshidzi nda yo humbela u farelwa lufhanga. Vhavenḓa, a thi vhoni zwo yo humbela u fara lufhanga zwi tshi kha ḓi ḓo thusa. Vhafuwi, kha ndi tendele, ndi sokou lingedza zwanga. Yazi uma ngingasukumi ngesihlalo njengamanje ngeke ngiphinde ngikwazi ukusukuma. Hayi ke, ubona mina mangenza lento yenza nginqamuke nafu. Awu kahle bozama. Hey, awuma. Ngempela? Zama, uzozizwa uzoba ngcono. Okay. Hey. Ah, ngizokhalisa wena. Hey. As in, I feel double that, worse than that. Ay, uyabona ke. Ah, hey. Kumnandi. So, angitshele. Uya kanjani uMaranga? I mean, la esebenza khona ujabulile, bamphethe kahle. Nisakhuluma wena naye mina. The last time ngikhuluma noMaranga bekudala kabi. Ilesikhathi sihlukane mina naye. Ayo, right. And nalaphaya emsebenzini wakho omusha ngathi ujabulile. Well, that's from what I know. Okay. Uyamkhumbula? Ngiyakubona. Hayi, bese ngisho nje ukuthi I mean if she's happy then I'm happy. Yeah, kodwa ungabakhohlisa bonke abanye abantu mina ngiyakwazi. Okay. Yazini. Cabanga ukuthi yonke lento le sesiqedile manje. Let's call it a night. Sophinde siyibone kusasa. Okay. All right, akulungile ngahamba ngizobe ngiqedela. Usho? Yeah, mina ayikho ngisho nento engijahile njengaleyo ndlela. Nogugu mhlawumbe usemlalisile ulethu, so it's fine ungahamba ngizokubona ekuseni. Okay. Ngiyabonga yezwa. Ngizokubona ekuseni. Hehe, khumbula uMarang hehe. Umuntu ongazazi. Bebe ngiyakubona. Hayi suka. Ngiyakubona boss. Hayi, bye bye. Ndi amba navho. A si khwine ri tshi hayani ri kone u amba. Na huna zwine nda nga amba zwone na vhone. Sara, ni a ḓivha zwori ni poison nga maanḓa. No vha ni tshi khou zwi itela nṋe. Ni tshi ri ni ḓo wana mini? Wo vha u si mushumo waṋu wa zwori ni gidime ni tshi hangeni kha vha Mutshidzi vha vhudza nga ha Sharon. Zwa vhukuma ndi zwori Sharon o bebiwa. Ho ngo bebiwa Sharon. Ho ngo bebiwa na. Arali o bebiwa, o bebiwa zwi a fana vha ṱoḓi zwa Ni a ḓivha zwori no tshinya vhutshilo ha vhaṅwe vhathu na. Vhathu vhafhio? Ha Mukundi na ṅwana wavho Sharon. Ni a ḓivha zwori no vha vhaisa u swika ngafhi? Vhone vha nthina nga zwenezwo. Ndi uri vha vhuya vha tou vula hoyo mulomo wavho tshiṅwe na tshiṅwe Sharon nga hafha, Sharon nga ngei, Sharon nga hafha. Sharon ita Sharon, Sharon zwa hone. Hai, vha nthina nga zwenezwo nṋe. Nṋe nda tea khou ṱoḓa uri ni ḓivhe ngoho fhedzi. Ngoho ya mini? Vho Gizara hu tou vha uri vhone uri a vha tami u ḓivha uri nṋe ndi zwi pfisa hani kana ndi zwi dzhia hani. Kha vha vhone zwino vha khou tou balelwa, vha tou balelwa no tou mmbudza zwa uri vha khou shandukisa tshifani tsha Sharon. Ri si tsha amba zwo humbela pfarelo kha u funana havho na vho Mukundi, ndi uri vho funana zwi tshi khou ḓifha. Vha zwi litsha zwo tou ralo hu tshi nga a zwi dini. Zwa Mukundi na nṋe ndi zwa kale. Hai, thi tshi ḓaela vha songo nita zwo mungoni nṋe. Ndi kale ndi khou ḽa mavhele. Vhonani avha nṋe Mukundi a thi tsha mufuna. Ndo begwa mulovha nṋe. Ela. Inwi mani a ni fani na Hangwani. Hangwani a zwi ngo vhuya zwa mudina nahone o ita vhukonani na Sharon. Hone vho Hangwani zwi vha dina ngani? Zwi vha kwama gai? Zwi vha kwama nga vha ngafhi nga tshifhinga tsha musi vhone vha khou khuya nga nnḓa mbingano a tshi khou ita tshiḓahela a tshi funana na vho Mukundi. A vha gai? A vha na munna wavho wa Libethe. Hu tou uri vhone a vha ṱoḓi u ḓivha uri nṋe zwi nnyitani. Word of mouth. Okay, that's a wrap.